tuki makekeleo amata lo Siva le 5 afetala wa ilunga laulau whaatai. Lima afetala. Tai keke, tai lo lofa ma lau fuai tanto Ekalesia berpai ai ngalua. Ya, so maya, walau atu lau fionga amitonai leota fiolo, ya, malau fionga muangutia. Ya, o lo fa solo tu lava le matai tuki o le la o le o tatu o mai a tupai tu lua masatali le pau tupai tu lua masatali le pau ya afio mai a matala mai au a mata sa sanga i le 5 afeta la patai. Alo whaftai tupai lua le pou sa tali ia o tatou o mai i le fitalenga ia le pou ma le tausi asina mo tau whasile fia e le tatou mawhitanga o le fionga ia le pou sa te fono le Ekalesia la folvalu i tau sanga i tele i wala aua ia le tua o whapena lava o le tau tua la fitalenga ia o le ia alo le ia le fionga ia misa a mata la tau sa sanga i le valu afetala whaftai. Ia, whaftai lau fionga le taitai po le fongo le aso o le tau samaanga ia vea nea wanoa e walau atuai si o mātou ainga ia ele ngalo lava le tamao le ainga i taimi whapenei o le mātou whawhiawhianga fo ila le fiafi nei ia e moli atu e fo il whaftai tele le tātou Ekalesia
ia mai se afionga i o staulanga ia ma le matou ti akono o le atu ua le mea nei o le besta le akoinga e wala awa tue fu matou ainga o aku pe o kokoe pe a whai le siva ki ako mo le aso nei ki au mai i na o se wha o kopongo le matou siva le nei aso ia se fulu afe tā la Tai, kia misi. Ia, sui. Kai pai ai lua lau to lofa ile to ino le po fai langi de folonga alofa aftai ta to wo mal fa solonga ile afionga ya le unwa ile Tony ya mal faletua ya Yohana ya morto fasi le fia o le faletua ya Yohana tai fono ile Ekalesia o le fitu peitai o lewa pale mai la ua ile matai o la inga tausia la inga Lepea Lepea mo vai tangutu le fionga ya le uruai ya le ala le o tu fatasi e la saanga wa tasi le loto tasi de tino tasi de fatu tasi le loto aya ya fioma ya ya la ufioma le uruai ma le paia ya ingalua ya fa pe foi le fioma te fono le fitu le afioma ya Yohana fa de wa ya olo ipoti mai le komiti olo fa penao na mau pele vai tau mafa ya pe afia mau so to vai le tuta matau le tele el tato vai e leo se vai ona o le vai o le ola
Thank you.